Hmaisa, Thawhleh Ni Thianghlim ah minung tuzet lam hruaitu Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Tuihsun ih kan sim dingmi hi kan rak hmu thluh ding ih Pathian ih ngaidamnak ti kha si ding ih solo ah tlan himi thu tlan run sak ih a run saktu parah khal tampi lungawinak ka nei. Kan rak feh zut zo mai ding ih Baibal kan run sim dingmi hi Johan a tumpi 8 a fate 1 ihsin 11 tiang kha si ding ih a ṭul le ka run siar copcop ding ih tui ka run siar dingmi hi Johan a tumpi 8 a fate 11nak lawng si ding. Nunau nu in, "Bawipa, zohman in thiam lo in coter lo," tiah a ti. Cule Jesuh in a hnenah, "Kei khal in thiam lo ka lo coter lo, feh awla va sual nawn hlah," tiah a ti. "Feh awla va sual nawn hlah," tiah a ti. Ka siarmi Pathian thluasuahnak peksak seh. Amen. Johan a tumpi 7nak hi kan dungah kan rak sim zo ih, cumi ah Jesuh Khrih puanthlam puai feh thu kha a si. Puanthlam puai a feh ih, amah ih ruangah khan hotu pawl, biaknak hotu pawl an buai ih, mipi karlak khal seh. Cutin a fate 53nak in rak siar si le khan mipi pawl kha mah le inn ciar an tlung ti khan Johan tumpi 7nak kha cem ih, 8 a thawknak ah hin kan zoh si le khan uire lai an kaihmi nu a ngaithiam thu kha kan hmu thei. Cu lawng hman si loin a fate 12nak a si ka siar si le khan leitlun eng a si zia thu tla kha kan hmu ding ih, cun a dunglam ah khan Abraham hlan ih Jesuh Khrih a rak um thu a simmi pawl tla kha himi Johan tumpi 8nak kan hmu thei a si. Cun hitawk a hleice in Johan a tumpi 8 a fate 1 ihsin 11 ah Jesuh Khrih in uire nu a ngaidamnak ihsin anih cu zaangfahnak ih khat, mi ngaidamtu, dik zet ih thuṭhentu a si zia kha tuihsun ah kan rak zoh ding si. Ziangtluk ih zaangfahnak, ziangtluk ih ngaidamtu a si zia khal kha tuihsun ah fiangtein kan rak zoh ding. Ngaidamnak timi hi an sualnak vek ih thlungrul lo a si lo le khan a tuar ding tuarter lo ih ngaidam khi si. Misual zet pakhat kha a sualnak vek ciah si loin a sualnak vek ih thlungrul lo ih ngaidam kha ngaidam a si. Pali tein ka run ṭhen ih a pakhatnak ahcun a fate 1nak kha si ding ih Jesuh cu Olive tlang ah a feh timi kha si ding ih Jesuh cu a pulpak in caan a hmang ti khan hitawk ah hin ka run sim duh ih Olive tlang ih thupit zia kan rak zoh ding ih, hitawk zuk ih kan retmi khi Olive tlang khi si, Jerusalem nisuahnak lam ih um si. Himi a thupi em em ih, ziangruang so Olive tlang an ti ti si le khan, khami tlang ah khan Olive thingkung tampi kha um ti si. Olive cu kan thei ding ih, hriak tla khin, sia tla khin an hmu ṭheu ding ih, khimi ah khin an rak hmang olive rah pawl kha. Curuangah khan olive a tam tuk ruangah khan khami tlang kha Olive tlang ti an rak kawhnak a si. Hitawk ah hin, Jesuh Khrih thlacam ṭheunak khal si. Thlacam, culawng hman si loin a hleice in an kaih ding zan ah khan Jesuh Khrih kha thlacam ti kan thei. Gethsemane hmuan khal kha himi tlang ah a um. Himi tlang ah khan Jesuh Khrih kha voi tampi kha a feh ṭheu. Cun Jesuh Khrih a thuanthu kan zoh si le khan a langte ra si tikah cennak inn ngaingai hi nei lo, Jerusalem ah hin. Cutikah hin tui Johan tumpi 7 kan siar khal si le khan mipi pawl kha anmah inn ciar in tlun ṭheh ah khan Jesuh Khrih kha cu a zan ah khan Olive tlang ah va feh a si. Pathian thaw khan caan a va hmang. Kharuangah khan Gethsemane hmuan hi Jesuh Khrih san lai ihsin thupi ngaingai a si. Culawng hman si loin Jesuh Khrih a thawhsal tikah khan Dungthluntu a tumpi 1 a fate 9 ihsin 12 kan siar si le khan a thawhsal tikah vancung ram kha kai ni 40 hnuah khan khami khal kha himi Olive tlang thotho ih a kainak kha si. Culawng hman si loin kum 1000 uknak voi hnih a ra sal tik khalah khan himi tlang thotho a ra ṭum ding. Khami kha Zechariah tumpi 14 a fate 4 ah kan hmu thei ding ih, curuangah hi tlang hi a thupi tuk. Cun thukham hlun kan zoh a si le khan ṭahnak tlang ti tla an rak ko ih, ziangruangah a si ti le khan Samuel uk hnih a tumpi 15 fate 30 kan rak siar si le khan David siangpahrang thuanthu kan rak hmu thei. David siangpahrang kha a fapa rori a sungsuak fapa Absalom in thah a tum tikah mitthli thawn himi tlang ah a rat feh a si. Himi tlang ah a rat ret. Curuangah hin ṭahnak tlang tiah tla an rak ko. Curuangah Baibal ah hin himi tlang hi thupi tuk. Cun himi tlang umdan hi kan zoh si le khon Nelrawn, Judah ram ah khi Nelrawn a um i, Nelrawn le Jerusalem khuapi karlak i um kha si. Olive tlang tam, olive thingkung tampi a um tikah khan olive thingkung i a hmuhsakmi hi daihnak ti. Cun fimnak tla hmuhsak i, cule tharthawh awk salnak tla kha hmuhsak a si. Curuangah hin himi tlang hi a thupi tuk. Himi tlang ah hin Jesuh Khrih hi amah tein caan a va hmang ṭheu. Pathian thawn pawlawknak, thlacamnak kha a va nei ṭheu a si. Himi kan zoh tlang ding ka duhmi cu Jesuh Khrih amah rori leitlun i a len lai ah hin a bulpak in caan a hmang ringring a si. Tulai nan ruat ve dah maw ka thei lo i, crusade i ang tluk hna kan ngai tam, kannih kan Laimi tla cu kan nauhak te lai sin Pathian thu hi kan ngai rero. Kawhhran tinin crusade voikhat tal tuah lo kum khat ah um lo ti sala sual lo ding. Kan thei thluh. Kan thei tam tuk zo, kan Laimi a hleice. Sinain ziang ruangah so kanmah keel ringring. Cun Macau ah tla kum tin voi hnih tu hri ah cun sia kan sawm ti. Zarh khat sung he satin tawkah thu in zirh. Ziang ruangah so kan danglam thei lo, kanmah keel ringring. Nan ruat ve dah maw? Ti. Sunday school kan kai, kum kan nauhak lai sin kan kai i, kan pitlin tiang. Online ah tla kan ngai ringring Pathian thu. Kanmah le danglamnak um cuang lo. A san cu kanmah te bulpak i caan kan hmang lo ruangah a si. Kanmah tein khami kan ngaimi lawng kha kan ring ṭheu i, crusade kan ngai, kan phur, kan ṭap thluahthlo tawkah kan va suak i ti lala. Khami kha kanmah te bulpak in Pathian thawn caan kan hman lo ruangah a si. Khami kan ngaimi, kan theihmi kha a tak rori in kan tuah lo. Cumi ruangah a si, Jesuh Khrih a nun kan zoh si le khon Pathian Fapa ziangkim ti thei a si nain amah te khan thlacamnak thawn tharthawh awk salnak, Pathian thawn caan hmannak kha a nei ringring a si. Curuangah nitin kan nunnak ah thlarau lam i kan ṭhanlen theinak dingah cun Jesuh Khrih vekin kanmah te Pathian thawn kan pawl awk ṭul. Tuah zarhkhat ah voikhat tawkah kan ra khawm i, nai 2 sung hman kan khawm dah lo i, himi lawng kan rin i, niruk sung i kan duhduh kan tuah i, Pathian thawn kan pawlkom awk dah lo a si ahcun kan ṭhanglen dah lo ding. Kan cau ringring ding, kanmah keel ringring ding. A thupi sawn cu himi Sunday sun nai 2 ai in niruk kha thupi sawn. Khami caan kan hnaṭuan caan ah khan kanmah te bulpak in Jesuh Khrih vekin thlacamnak te thawn, Baibal siarnak te thawn khan caan hmang ding kan si. Cutikah kan nitin ah khan Jesuh Khrih vekin kan ṭhanglian vivo ding a si timi hinah kan hmu thei. Baibal ah hin bulpak i caan hmangtu hi tampi an um i, cumi ah hin, hinah hin malte ka run rel duhmi cu Daniel. Daniel hi nikhat ah voi thum a room ah, amai room te ah khan sangkate ong i Jerusalem lam hoi in thlacamnak a nei ringring timi kha Daniel tumpi 6 a fate 10 na ra siar an ran hmu ding. Cutikah amah bulpak tein nikhat voi thum punghman te thlacam tikah hin a nunnak ah dodaltu a ra thleng, nahsiktu a ra thleng, a netnak ah cun chimtit puk sungah thlak a si. Sihmanhsehla a biakmi a Pathian khan nitin a rak kawh ṭheumi, nitin a rak biak ṭheumi a Pathian cun a thlahthlam lo. Chimtit puk sung khalah khan a kilkhawi a si. Curuangah hin nitin kan nunnak ah amah te Daniel vekin, Jesuh Khrih vekin Pathian kha kom ṭheu aw. Thlacamnak, thinlung thlacamnak te maw nei ṭheu aw. Thazaang peknak ka sim ṭheu i, tuah kan hnaṭuannak hi zum lotu tla an si men thei, kan boss pawl khi biaknak nei lo tla an si men thei, an inn ah thlacam sak ṭheu aw. An ihkhun khaan ah tla an um lo caan ah lut awla an ihkhun ah kutsuang in thlacam sak ṭheu aw. Khimi khi an thei lo nain hmual a nei si. Curuangah hin kan bulpak in Pathian hnenah caan kan hman a ṭul. A pahnihnak ah cun bulpak i caan hmang kan hmuhmi cu Hannah. Hannah i thu cu tampi ka run sim lo ding, kan thei thluh i, Samuel uk khatnak a fate, a tumpi 1 fate 11 kan siar si le kan hmu thei ding i, fa nei thei lo si. Hannah cu nucing. Sihmanhsehla amah tein mitthli lungkuai in biakinn ah thlacam ti kha kan hmu thei. Curuangah hin nitin kan nunnak ah mahte Pathian kan pawl hi a ṭul si. Hannah tla kha ṭap thluahthlo in fate nei lo tikah, a dil tikah, a netnak ahcun Pathian in fapa te lawng hman si loin fate tampi kha pek a si. Bulpak ih Pathian a ko ṭheutu, Pathian kom ṭheutu pawl hi Pathian thlahthlam dah lo. Curuangah hin kanmah te Pathian kan kom dah lo si le khun a hleice in hruaitu, Pathian rawngbawltu tla hi cu kan cangvaihnak khalah hmual nei thei lo ding. Hla kan hruai tik khalah hmual nei thei lo ding. Mi hmai lawng ih kan lang dan kha si loin a phen ih kan rak tuahmi niruk sung ih Pathian thawn kan kom aw maw timi kha Pathian ih an zoh ringring sawn a si. Ziangahtile minung cun lenglam kan zoh, sihmanhsehla Pathian cun kan thinlung kha in zoh ringring a si timi hi hitawk ah kan hmu thei. Cu lawng hman si loin Jesuh Khrih cu khami Olive tlang ih feh tikah khan taksa dan khalah va cawl a si. A bang tuk, puai ni sarih sung kha puai a hmang, thu a sim, thu a zirh, khami lai ah mic ti vek le um lo cu, minung tampi in thu an ngai tikah ziang cu kan ha au ding ti. Kan i voi ni voi khat mic thawi kan sim hman kan thei thei lo, aw dim tuk ti vekin mi an rak ti ṭheu ti. Jesuh Khrih cu mic um lo thu a sim ṭheu, a bang tuk tikah khan tlang ah va feh ih khati va cawlmi kha si. Curuangah in tawk ih thazaang pek ka duhmi cu taksa dan ih colhlak kan thiam a ṭul. Siamtirnak tumpi 2, fate 2 na siar si le khan Pathian kha sersiamnak a ṭheh tikah khan a ni sarihnak ah a cawl ti kan hmu thei. Pathian amah rori hman kha a cawl si. Curuangah taksa ih um kan si tikah colhlah hi kan thiam ṭul. Paisa cu kan hawl, asinain kan taksa tlin lo tiang tiang kan hawl lo ding kha thupi a si. Thufim a tumpi 23, a fate 4nak ah na nunnak siatsuah tiang tiangin lennak va hawl hlah, a colh hnak thiam in fim aw. Curuangah mino kan si thupi tuk, kan taima ding a si, sihmanhsehla kan taksa tlin lo tiang tiangin paisa kan hawl lo ding, Pathian theihngilh tiang tiang ih hna kan ṭuan lo ding kha thupi si, a colh hnak thiam in kan fim ṭul timi kha a pakhatnak ah kan hmu thei. Zumtu mino pawl, Pathian thawn bulpak in caan hman uar uh si. Kan taksa hi ngaihsak uh si kan no lai ah. Tui kan ngaihsak lo si le khon, tui hnu kum 40 hrawng le khon a lang ding, ti result a ti. Curuangah a pakhatnak ah bulpak thawn, Pathian thawn caan kan hman ṭul ih kan taksa kha kan ngaihsak a ṭul timi kha pakhatnak a si. Pahnihnak kan rak feh ding ih, Jesuh a kun, le Jesuh kha dai tein a um ti kha si. A fate 2nak a si, 6nak nan siar le nan hmu ding ih, cuih sin Olive tlang ah a feh ih, a thaizing zingpit te ah khan Bible ṭhenkhat ah cun khuavang hlan ah ti, temple biakinn ah khan Jesuh Khrih cu a va feh sal ih Pathian thu a va zirh timi kha kan hmu thei. Thukham, Thuthang ṭha pali na siar si le khon Jesuh Khrih cu sinakok ah a feh, cun biakinn ah a feh. Na hmu ding tampi. Himi hi zohṭhim tlak em em ih zumtu tampi, himi zumtu pawl tu vek kan tonkhawm awknak hi kan ngaithupi lo ṭheu. Himi Jesuh Khrih nun kan zoh si le khon fiang tein kan hmu thei. Jesuh Khrih sinakok ah a feh ringring si, biakinn ah a feh ringring. Kan nun a pitlin theinak dingah hin biakinn hi kan ngaithupi a ṭul. Zumtu pawl hitin tu hi zumtu tampi hna hin kan pungkhawm aw ih Pathian kan thangṭhat. Himi kan ngaithupi ṭul a si. Amah Jesuh Khrih rori hman in a leitlun a len lai ah a ngaithupi tuk. Cun Jesuh Khrih cu a rawngbawl ah Thuthang ṭha kha, Pathian thu kha a zirh rero. Himi hi zumtu zate hi Thuthang ṭha sim hin fialmi kan si. Rawngbawltu lawng si lo, nang khal a lo fial. Miphun hmuahhmuah hnenah va feh uhla ka dungthluntu siter uh timi hi rawngbawltu lawng si lo, kan zaten a si. Sihmanhsehla khami kan tuah theinak dingah khan Pathian kha thlarau laksawng in pe. Nang khal lo pe, kei khal in pe, laksawng kha cu bang aw lo ding. Khami Thuthang ṭha dungthluntu kan va tuahnak dingah khan kan laksawng kha bang aw lo. Khami kan laksawng comi sin va ṭuan ding kan si. Pastor si le khon duhdawtnak thawn, rinumnak thawn na ṭuan ding si. Peknak tla na ra si men thei na laksawng kha. Khami si le khon dungthluntu va sersuahnak ah khan siang zet le lungawi zet na pek dingmi kha si. Mi va zaangfah theinak si le khon harsa tampi an um. Kan kiang le kap ah hi khua lam ah tampi ei ding nei lo tla an um. Khami pawl kha lungawi le siang zet ih va pek ding kha si. Curuangah hin Thuthang ṭha phuang ding ih fialmi kan si. Sinain kan fial, in fial dan cu a bang aw lo men thei. Kanmah le kan laksawng zawn cio ih theitawk ih Pathian hna ṭuan ding kan si timi kha Jesuh Khrih nun kan hmu thei. Fate pathumnak kan siar si le khon, Daanthiam le Farasi pawl in Jesuh Khrih zuarthlainak an neih theinak dingah, daan vekin an kaih theinak dingah ti, uire lai an kaihmi nunau pakhat kha Jesuh Khrih hnen an rak hruai thu kan hmu thei. Hitawk ah hin uire ti kha kan hmu ih kan thei lo men thei ti. Uire si lo le khon ṭaangṭawm sualnak ti kha si. Himi hi uire timi cu nunau pasal nei zo, mipa kha si le nupi nei zo, nupi neih hnu ih mipa dang nunau dang thawi va sualmi kha uire a si. Ṭaangṭawm sualnak timi cu khami kha si. Tuah nupi nei zo, pasal nei zo tampi an um ih, mipa dang thawn an pa ih um lo sungah si maw, an nu ih um lo sungah si maw, an va tuahmi kha uire a si. Himi nu an kaihnak khal kha uire ruang ih kaihmi kha si. Cun Baibal na van siar si le khon tampi na hmuh dingmi cu nupa sualnak, a si lo le nunau mipa sualnak ti khan um ding ih, kuatkhat Korin tumpi 6 a fate 18 tla na hmu ding ih, Hebru tumpi 13 fate 4 tla. Khami nupa sualnak a ti ṭheumi khi nupi pasal nei lo, pala tlangval lai ih va sualmi kha si. Khami kha Baibal kan siar le khon kan theih pal lo dingah a thupi tuk. Tuah mipa si le khon nunau ṭha lo pawl hnen ih va sual khativek pawl, nupi pasal nei lo khami pawl kha Baibal ah cun nupa sualnak a ti. Cun Chin Standard ah khan nunau mipa sualnak ti khan a ngan. An run hruai ih a fate 4, 5 kan zoh si le khon, Siapa, hi nunau nu hi ṭaangṭawn sualnak te, a si lo le uirenak a tuah laifang rori kaihmi a si. Kan daan sungah Moses thupek vekin cubangtuk nunau cu lungto ih den that ding a si. Nang ziangtin na ruat? Tiah an ti. Thang a tlun ih kan siar zat vekin ziangtin ha ka kaih theih dan ding, a ṭong sual ding khan rak bawh. Sihmanhsehla, Daanthiam pawl tla hi vun ruat rero tikah khin an daan hi an rak thei lo nasa ti. An rak ngam huai men. An daan ah khan ziang ti saw ti, annih an run hruai tikah khan uire kha a nunau lawng run hruai cu mipa kha tel lo. An daan kan zoh ding ih Baibal ah ti, Daan Peksalnak tumpi 22, fate 22 ah, Moses daan ahcun mipa pakhat cu pasal a neimi nunau thawn an sual lai nan hmuh ahcun an pahnih in thah ding a si ti. An pahnih thah ding kha si. A mipa khal nunau khal. Sihmanhsehla puithiam pawl cun nunau tu lawng kha an kaih. Hi, khami kha an daan. An daan ahcun pahnih, a sualtu pahnih thah ding kha si. Pakhat um betmi cu Puithiam Hnaṭuan a tumpi 20 a fate 10nak ah mi pakhat in midang nupi a sualpi ahcun ṭaangṭawm sualnak a tuahtu nu le pa an pahnih in thah an si pei timi kha an daan si. Sihmanhsehla annih cun Moses daan vekin an ti nain an daan kha anmah in an ra thei lo. An hrokhrawl zia kha hitawk ah a lang si. Cun annih cun Jesuh Khrih hi kan sim zo vekin kaih thei dan ding khan hawl tikah khan Jesuh Khrih an thinlung kha rak thei thluh. Annih cu a lenglam ah cun mi upat tukmi an si, Farasi pawl cu. Mi ngaisan biaknak lam ih hotu, biakinn lam ih thuneitu an si tikah a thupten tuahmi kha mi nan thei lo, a lenglam lawng an zoh tikah. Jesuh Khrih cun an thinlung siatzia kha rak thei tikah khan leithuai ah kun ih ca ngan thu kha kan hmu thei. Hiti an suhnak hi sual an puh theinak hi an thangkammi te ziangtin ha Jesuh Khrih kaih an tum timi kan run zoh ding. A pakhatnak ahcun Jesuh Khrih an run hruai nunau pakhat kha ziangtin ha ti ding ti kha an zoh si, an zoh ih a pakhatnak ahcun Jesuh in deng that hlah uh, ngaidam uh a ti si le khan Moses daan kha buar ding Jesuh in. Ziangahtile tui kan run siarmi ah khan khavek ih sual pawl cu an pahnih thah ding ti kha si. Khami kha thang pakhat an kam a si. A pahnihnak ahcun Jesuh in deng that uh, uire cu deng that ding sisi a ti si le khan Jesuh Khrih kha Rom pawl ih an daan kha buar ding a si. Ziangtin saw a si ti le kan ra zoh ding ih Johan a tumpi 18 fate 31 ah khan annih kha khami san lai ah Rom kutthuai um an si. Judah pawl in anmah te mi thah theinak an nei lo. Mi an thah duh si le Rom cozah hnenah an thlen ding ih khati thah ding kha si. Jesuh Khrih in deng that uh a ti pang ahcun Rom cozah thu kha buar ding. Khami kha an rak bawh keu ki. Ka run siar ta ding ih Johan tumpi 18 fate 31 ah Pilat in an hnenah, "Cuti a si le, nanmah in hruai uh, nanmah ih daan vekin a thu cu va rel uh," tiah a ti. Annih in, Judah pawl in si, "Kannih cun mi thah theinak thu kan nei lo," tiah an ti. Curuangah an daan kha an rak thei tuk nain Jesuh Khrih kan ziangtin ha ti ding timi kha, khami pahnih kha an rat pawhnak a si. Jesuh Khrih cun an hrokhrawl zia kha thei ti, an thinlung siat zia kha theih tikah khan a ṭong lo. Leithuai ah lo le a kun ih leilung ah ca ngan. Ziang a ngan ti kha Baibal ah um lo i ti. Jesuh Khrih cun an run hruai ve ti a thei ci, a mi patu le an run hruai lo. Pakhat cun an daan vekin le si lo. An thinlung siat zia pawl theih tikah khan Jesuh Khrih cu ṭong lo tein khami ah khan dai tein a rak um ti kan hmu thei. Jesuh Khrih hin nunau nu hi an run hruai tikah thu rak sut ci lo. Thu ngai maw thu pan saw ti khal rak sut lo, cikciar khal in a rak pe lo i dai tein a rak um, a kawk khal rak kawk lo si. Kan zir theimi cu Jesuh Khrih dai tein a um. A hmanhmawh lo, cun sup awk theinak khal a nei. Nitin kan nunnak ah hin Jesuh Khrih vekin buainak tla kan tong men thei, kan nunnak ah dodalnak, thuharsa zet tla kan tong men thei. Himi caan ah hin dai te kan um ding kha thupi. Mirang pawl an timi cu "Silence is power" an ti ti. Dai te um kha nehnak si. Jesuh Khrih nun ah hin tawk a fiang tein kan hmu thei. Cun Jesuh Khrih Pathian in in sersiam tikah hin hna pahnih kan nei ti. Hna pahnih kan nei i kaa pakhat. A san cu ngai tam ding kan si. Malte lawng ṭong ding tinak si. Kannih cu, oi, kan ṭong tam tuk i kha a ngai lam kha kan thei lo. Himi hi Pathian sersiam san tla hi ti, hna pahnih in pek hi thu kan ngai tam sawn ding tinak si. Jesuh Khrih tla kha tampi a ngai, a ṭong lo. Jeim a tumpi 1 a fate 19 kan run siar ding i, ka duhdawtmi u le nau pawl, hi thu hi cing ringring uh, zokhal thutheih duhnak lamah cun a zamrangmi si uhla, ṭong ding le thinhengnak lamah cun khulfungmi si uh, ti. Curuangah ṭong kan sup awk ṭul, a ngai kha kan ngai tam a ṭul, Jesuh Khrih nun kan hmu thei a si. A pathumnak ah kan peh ding i, Khrih a tongtu cun mai sualnak kha an hmu fiang aw timi kha kan hmu thei. A fate 7nak a si, 9 ah khan hinah fiang tein kan hmu i, puithiam pawl cun Jesuh Khrih kha misual nu ziangtin a ṭong ding, a ṭong sualmi kha thang pahnih kam ihsin an rak bawh. Cumi lai ah Jesuh Khrih cu ding tein a hung to i, titi an hnenah, "Nanmah lakah sualnak a tuah dah lomi in hmaisabik ah lungto in deng uh," tiah a ti. Cu ṭheh in a ṭong ṭheh ve tein a kun, a to sal i, a cangan kha peh sal ti si. Jesuh in himi a ṭong hlan ahcun Farasi daanthiam pawl hi mi ṭha tuk, sualnak nei lo, famkim em em an thei aw. Lungto an hum ti si ti, deng that an man ṭiaṭia, mah le mah ṭha tuk an thei aw. Sihmanhsehla Jesuh Khrih ṭong an theih le ve tein, a fate 9nak ah an sia le ṭha theihnak in thil sual an tuah zia a theihter i, upa bik ihsin nauta bik tiang pakhat hnu pakhat an suak. A neta bik ahcun Jesuh Khrih le amah lawng kha an tang ti si. Farasi pawl hin zaangfahnak aiin an daan kha an ngai thupi sawn. Mi va zaangfah aiin an daan kha an ngai thupi sawn a si. Jesuh Khrih cun, minung cun Farasi pawl an upat tuk ko nain, anih cun thinlung hmu thluhtu kan ti ruangah khan a thei thluh. Ziang vek i hrokhrawl an si tikah, theih thluh tikah khan himi a vun tinak a si. Cutikah cun an zaten sualnak nei lo kha zohman an um lo. A upa bik a suak hmaisa bik te cun sualnak kha nei tam bik tinak si mai. Hitawk khalah kum upa pa kha kan tuah tam si mai sualnak. Annih khal kha si. A upa tete sin an tlan thluh. Tuihsun ah hin Jesuh Khrih thawi Farasi pawl an ton awk taktak tikah cun an sualnak kha an hmu aw a si. An hmu awk tikah zohman in kut an thlak ngam lo. Tuihsun ih ka lo sut duhmi cu kan nunnak in hi Jesuh Khrih kan tong taktak maw? Jesuh Khrih thawi a tong aw taktaktu pawl cu hitawkah mai tlin lo zia kha, mai fel lo zia, mai ṭhat lo zia kha thei awknak kha an nei tengteng a si. Himi kan ruat sal hi kei ti, zumtu ti aw tampi mi sualnak lawng kan hmu ṭheu. Mi ṭhat lonak cu kan hmu thei tuk. Mi pakhat te ti sualmi kha kan cing ringring. Kan rel rero, kan rel rero. Kanmah le ṭha tuk in kan thei aw. Himi hi Jesuh Khrih kan ton taktak lo ruangah a si pei maw? Tu Farasi pawl kha le ṭha tuk in an thei aw ko nain Jesuh Khrih an ton awk taktak tikah an sual zia kha an thei aw. Curuangah mi sualnak lawnglawng hmu theitu kan si tla le kan ruat aw pei uh ti. Jesuh Khrih rak tong taktak lo te si pei maw timi kha nangmah ten rak check aw sal aw. Bible ah hin Jesuh Khrih tong taktaktu kan run zoh ding i Paul. Paul hi Timote kuat khat a tumpi 1 fate 15 pinak kan rak siar si le khan Paul cun Jesuh Khrih thawn an ton awk tikah hin anih khal kha an ton awk hlan ahcun fel tuk, an biaknak lamah rinum tuk, zumtu pawl hman kha a ti duhdahtu a si. Pumpe aw tuk kha si. Sihmanhsehla an ton awk hnuah timi cu Paul cun Jesuh a ton hnuah misual pawl lakah kei hi misual bik ka si a ti. A fel lo zia kha amah le mah kha thei aw si. Curuangah hin mah le mah fel tuk i kan thei awk si le cu tampi kha amah te kha rak ruat awk ding kha tuisun ah kan run lo sawm. Cun kuat khat Korin tumpi 15 fate 9 enak khalah kei cu a tirhthlah lakah a tenau bik miangmo, a tirhthlah ti tlak hman ka si lo ti, rawngbawltu ti kawh tlak hman ka si lo ti. Cutikah hin Jesuh Khrih a ton taktak tikah amah le mah hi tawkah thei awknak um. Pathian cu thianghlim tuk a si tikah thlalang vek kha si ti, Jesuh Khrih kha thlalang vek a si, kan zoh tikah ziang vek a si ti kha kan thei thluh. Curuangah hin kan rak check awk sal dingah ka duh. Cun Peter kan rak zoh si le Luke a tumpi 5 fate 8nak ah Peter khal in Jesuh hnenah cun, "Bawipa, i fehsan hram aw, ziangahtile kei hi misual ka si," tiah a ti. Peter khal in Jesuh Khrih a ton tikah a sual zia kha thei, a kiang i um tlak si lo zia kha thei, a hnaṭuan tlak si lo zia kha thei. "I fehsan aw, kei cu misual ka si," a ti. Curuangah kan check aw sal ke aw ti. Mi sualnak lawnglawng maw kan hmuh? Mi sualnak lawnglawng na rak hmu i nangmah le ṭha tuk in a thei awk si ahcun Jesuh Khrih a tong taktak lo tla si man thei. A tong taktaktu cun mah le mah kha hitawk a thei awknak an nei. Mai tlin lonak kan hmuh sawn si. An tangdor deuhdeuh. Mai tlin lo zia kan thei awk le khan mi khi metawk kan khi ngam lo. Mah le mah fel tuk i kan thei awk le mi hi kan hmuh suam ṭheu, mi metawk kan khi ṭheu si. Curuangah kan check aw sal ding timi kha hitawk hmun ah hin a pathumnak hmang a si, ka run lo sawm duh. Kan rak peh ding i a palinak ah Jesuh in, "Kei khal in thiam lo ka lo coter lo, feh awla va sual nawn hlah," ti. "Feh awla va sual nawn hlah." A fate 10nak 11nak kan hmu thei. 10nak ka run siar ding i Jesuh Khrih cun khatin ca vun ngan sal i a deng thattu ding pawl kha zohman an um nawn lo, amah pahnih lawng khan tang. Cutikah hin Jesuh Khrih cun a vun zoh i ti, "Khuiah so an si ṭheh? Mawh a lo phurhtu dingah zohman an tang nawn lo maw?" tiah a ti. Himi hi Jesuh Khrih nun ihsin zir ding tampi um i Jesuh Khrih cun nunau nu kha a bia hmaisa, a rualpi vekin a biak. Amai thu si loin midang thu kha sut. Mi thupi tuk. Zumtu kan unau tawkah na rualpi tla si men thei, a tlusiami tla na men thei, biakinn thlen lonak rei tuk tla na men thei. Cumi pawl hnenah khin rualpi kan va tuah hmaisat kha ṭul si. Mi khawm va sawm thei dingah cun rualpi kan tuah hmaisat. Jesuh Khrih vek i va kom hmaisat kha ṭul. Cu lo i, ra khawm aw, ti va dir lawng men, zohman ka lo ding. Rualpi ah kan tuah ding i, cuti kan sawm ding kha si. Jesuh Khrih nun ah hin tawk kan fiang tein kan hmu thei si. Anih khal in Jesuh Khrih in ziang ruangah an run hruai ti kha a thei tuk. Uire ti kha a thei tuk. Sihmanhsehla, khami thu a tlin lonak kha pakhat hman ka relpi lo si. A sinak kha kilhimsak. Mi a thupi tuk. Rualpi kan tuah hmaisat kha ṭul. Cun, Jesuh Khrih in thuhla cipciar khat a sut lo. A sinak kha kilhimsak a si. Mi thupi em em i. Kan i Laimi si le cun ti. Thungai maw thupan so? Zo thung zo na va sual. Yo. Kan sut teng teng ding. A ti taktak maw man lo pu men so ti. Ziangahtile kan hi mi thu thei kan duh tuk. Mi thu ah kan buai thei tuk. Anih cu Jesuh Khrih cu kha le kha pakhat hman a sut lo. Thei lo vek te khan a umsan men tikah nunau nu khan a sinak kel kha ngah sal. Ralṭha zetin Jesuh Khrih kha kom ngam sal a si. Tuah caan tampi kan um. Khuitawk ah so na ṭuan? Inn ah. Hlawh ziang maw so na ngah? 4000 hrawng. 4200 maw 500 so. Kha vek tiang kha theih thluh kan tum. Khami kha kan ti lo ding si. ṭul lo mi ka si ti. Cun mi ṭhenkhat si le a lengah ka ṭuan ti ziang hna so. Rota kan sin i ziang mi company so ti la lai. Ko te ziang maw so nangah i vek khin khin mi thu khi a kan buai tuk. Himi khi kan ṭhin awk dingah khan a ṭul. Jesuh Khrih nunah hin fiang tein kan hmu thei a si. A thei tuk ko nain Jesuh Khrih khan kha na sual ngaingai maw? Pakhat hmanh a suhnak Bible ah um lo a si. Kan ṭhin awk ei uh ti, kan mi ka chil ṭha lo a si. Tuah Mirang pawl, ram cangkang pawl ah suh ta lam lo. A rualpi, a rualpa hi a so ṭuan thei lo. Mi thu an buai lo. Mi thu kan buai khi a ṭhangso lo pawl ti dan si. Curuangah kan ṭhin aw ding, kan mi tla kha. Cun a biakinn thleng dah lo mi pakhat ti. Biakinn thleng dah lo mi pakhat a ra khawm i sangka ihsin, "Na va khawm dah lo ve," kan ra ti tikah khan, ziang ha tawk a um ding. A man khawm dah lo, phuh rung nawn te na lut. Thiam pak te, "Na va khawm dah lo ve, ka la hmu dah lo. Tlung zo a si ka nei," kan ra ti tikah, ra khawm nawn hlah ti thawn bang aw ti. Curuangah hin kan ṭongkam tla kha, mi kan biak dan kha thupi tuk. Hi nu khal kha, amah te na phuh rung a tuk. Ka sual a si ti ka thei aw. Sihmanhsehla Jesuh le khan a sualnak pakhat hmanh kha rel lo. Thil dang kha relpi, rualpi ah tuah hmaisa a si. Jesuh Khrih cun khami ṭulmi kha a thei. A ningzak ti kha thei. Curuangah ngaidamnak a ṭul timi kha thei tikah a ngaidam a si. Curuangah mi ṭulmi kha kan va tuahsak sawn ding. An thuhla kha cipciar i kan nih theih ding kha si lo timi kha hinah kan zir thei. Cun a netabik 11nak ah khan feh awla va sual nawn hlah a ti. Jesuh in, "Kei khal in thiam lo, ka lo coter lo," tiah khan a ti. Himi ah khin kan ruah si le khan Jesuh Khrih in uire hi a ngai thupi lem lo ti dang maw si ti tlai ruah olte kha ti a ngaithiam lawng pei. Sihmanhsehla hi tawkah cun Jesuh Khrih zaangfahnak hi a tum tuk. Sualnak hnakin a tum sawn ruangah a si. A sualnak kha khuh tuk. Curuang hin a zaangfahnak a tum tuk ruang i Jesuh Khrih a timi si timi kha hinah kan hmu thei. Cun minung i ngaidamnak kan zoh ding i, minung i ngaidamnak hi ramri a nei. Ti ngaidam thei cin kha kan nei. Cun kan ngaidam hnu khalah kan phorhsuak sal ṭheu. Ti ngaidam kan ti, voi thum si thlang. Culai la khan kan thin heng dah kan rak phorh thluh sal la la khi tak kha. Kha le kha ngaidam si lo, khami kha minung ngaidamnak si. Ngaidamnak taktak si lo. Cun zumtu pawl te, zumtu pawl i ngaidamnak thu ah hin Matthai tumpi 18 fate 21 ah khan Peter in Jesuh Khrih kha a sut i, Peter in Jesuh hnenah, "Ka unau ka parih a sual ahcun voi ziangzat tiang so ka ngaidam ding, voi sarih tiang maw?" tiah a ti. Judah pawl kha voi sarih tiang kha ngaithiam awk dan deuh kha a si. Kannih si le khan Mirang dan kan ti ti voi thum. Tawkah khan Peter khan voi sarih tiang lawng maw ka ngaidam ding a ti. Jesuh Khrih in Matthai tumpi 18 fate 22 ah voi sarih tiang lawng si lo in ti. Voi 70 let sarih tiang ngaidam ding a ti. Voi 490 si ke cu. A sim duh sawnmi cu ngaidam thei lo kha kan nei lo, kan ngaidam ringring ding tinak si. Khami kha zumtu pawl i ngaidamnak nun i Jesuh Khrih in zirhmi si. Ngaidam thei lo timi kha kan nei lo ding. Ziang a vek a si kha le kan ngaidam ding ti kha Jesuh Khrih in zirhmi kha si. Cun kan rak per hi ding i Jesuh Khrih cu dingnak thawi thuṭhentu a si. Pathian i ngaidamnak kan zoh si le khan Pathian i ngaidamnak cu kumkhua daih a si. Ramri khal a nei lo i ngaidam thei lomi khal a nei lo. Hi vek Pathian bengah atu kan si, mi vanṭha kan si. Tuah, tuisun ah hin ziang vek dinhmun a rat si kha le ti. Ziang vek a liam cia caan ah sualnak nei lo zong kan um lo. Kan zate tuisun i tawk ra tu i keimah si thawk in Pathian a ngaidam cu kan si. Pathian a ngaidam ṭul lo zong kan um lo. Khami tikah khan na nunnak ah thil sual na rak tuahmi tumpi tawk hi lo, na hnak lo deuh ringring tu tlang men thei. Khami kha Pathian lo ngaidam zo. Pathian ngaidam thei lomi kha nei lo si. Cu lawng hmansehla a pahnihnak ah cun nangmah le nangmah kha na ngaidam awk ṭul. Zumtu tampi kanmah le kanmah kan ngaidam aw lo ṭheu. Mi hmai kan vun din zik caan khalah seh, pakhat kan tuah zik caan khalah seh, kei cu a hlan i kan rak tuah dahmi kha na um ringring tikah khan kanmah le kanmah kha kan ngaidam awk lo tikah khan hmailam ah ke kar thei lo in tuah ṭheu si. Tuisun ah nangmah le nangmah kha ngaidam aw. Ziangahtile Pathian a lo ngaidam zo si. Pathian a lo ngaidam cia zo ruangah khan nangmah le nangmah kha na ngaidam awk ṭul. Cumi lawngah phurh zaang zetin hmailam ah khan ke na kar thei ding a si. A liam cia caan i na sualnak, na tisualmi a lo kaih ringring si le khan ziangtik hmanh ah khan hmailam ah ke na kar thei dah lo ding, nangmah le nangmah kha na ngaidam awk a ṭul. Cun Pathian i ngaidamnak hi sual tuah theinak laisin tla i hman lo ding ti. Mi ṭhenkhat cu Pathian ngaidam pam kan ti, kan tuah. Sihmanhsehla khami kha si lo. Ngaidamnak taktak timi kan theih fiang si le khon, tangdor tein Pathian hmaiah kan tlulut sawn ding kha si. Pathian ngaidam pam kan ti, kan duhduh kan tuah thei a si ahcun khami kha cu ngaidamnak taktak timi kan fiang hrih lo tinak si. Kan nun in Jesuh Khrih kha tong taktak lo tinak si. Ngaidamnak nun taktak ti a theih fiangtu cun Jesuh Khrih hin ngaidam thei lomi a nei lo. A ti, nunau nih nan ti vekin feh awla va sual nawn hlah ti. Tuihsun ah ziangvek na si khal le a lo ngaidam. Sinain khami na tuah keel kha, va tuah ding kha Pathian i duh lomi a si. Tawkah va tuah nawn hlah tiah kan ti si. Thutlangkomnak kan run zoh ding i, pakhatnak ah na taksa hrangah khan colh hna thiam aw. Tuihsin ti, na taksa kha ngaihsak aw. Cun Jesuh vekin bulpak in Pathian thawn caan hmang ṭheu aw. Kha lawngah thlarau lamah na ṭhang thei ding. Thlarau lamah kan ṭhang thei ding si. Bulpak i caan hman kan nei ṭul. A pahnihnak ah midang kha meh tawk khih lo in ti. Jesuh vekin dai tein thungaitu kan si ring kha ṭul. A pathumnak ah Jesuh nun i tong taktaktu pawl cun mai sualnak kha an hmu a si. Midang sualnak kha an hmu nawn lo i mah le mah sualnak kha an hmu. A netabik a palinak ah Pathian hnenin a sual na sir ahcun a lo ngaidam. Sinain Jesuh in feh awla va sual nawn hlah lo ti. Kan tluknak keel va tluk ding kan siang nawn lo a si. Kan simmi Pathian thluasuahnak peksak seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta ding. In duhdawt biktu kan Pathian, kan lungawi, kan sualnak ziangkim in ngaidamtu na sinak par kha lungawi thu kan lo sim a si. Nangmah i ngaidamnak, nangmah i zaangfahnak ruang i tu vek dinhmun thleng thei le tuihsun i nangmah lo thangṭhat thei kan si. In ngaidamnak parah lungawi thu kan lo sim lehsal. Tuihsun i kan simmi pawl hi pakhat cio kan nunnak ah pulpak i nangmah lo neihtu le pulpak i nangmah lo kom theitu tla kan si. Mah le mah tla ngaidam aw i ralṭha zet i na hnen i lo pantu kan sinak ding hrang khal le khuata kan lo hlan a si. Thuthangṭha thawn a suah zonak par lungawi thu lo simin, Pa thawn le simin tlan cam sak Pa Pathian. Amen. Lungawi.